Iyo mwubakanye neza n'umutambukanyi wawe, ari byiza cyane. Gukora ibikorwa by'iterambere biroroha kandi bikagenda neza, n'abana bakamererwa neza, bakabaho neza mu buzima bwiza. Umugabo arashobora kubera intambamyi umugore, kandi n'umugore arashobora kubera intambamyi umugabo iyo batumva imigambi y'iterambere cyo kimwe. Uruhombo ruba ku muryango wose. Umugabo aragira uruhombo n'umugore, bikandukira n'abana, kuko urugo ni babiri. Icyo nohanura abagabo ni ukumenya ko iterambere rumwe ridashoboka. Nicyo gituma uba waragiye kurondera umufasha kugira ngo mufashanye iby'iterambere n'iby'urugo no kurera abana. Umugore ntaba yaje ngo yicare muhira ngo arere abana gusa, ahubwo aba yaje ngo mufashanye ibikorwa by'iterambere kugira biteze imbere urugo n'umuryango, uronkereho akoyoko, aribo bana mubyaye. Ni ukuvuga rero, iyo uronse ibyo ukora, wereka n'umugore ingene ubikora kugira ngo agufashe no mu gihe utoba ukihari, kugira ngo bishobore kubandanya bikorwa na wa mudamu, kugira bishoboke ingene arera abana neza. Kuko n'amategeko y'igihugu aravuga yuko iyo umugabo atakihari, umugore ari waramutse ivy'urugo. Rero mu gihe ari waramutswe ivy'urugo, ntukwiye kumushyira inyuma, ahubwo ukwiye kumwegereza ivyo uriko urakora kugira mubikorane neza.